El rudimento número 28 es el llamado Swiss Army Triplet, que lo que tiene de particular es que son dos grupos de 3 notas, empezando con las dos primeras dobles con una mano y acentuada. Va a ser esto. Lo vamos a tocar en 72 BPM, empezando con mano derecha y luego vamos a cambiar a la mano izquierda.